Selamat datang di channel Binary Part. Kali ini saya akan menjelaskan dan memberitahukan cara kerja buat mesin glue binding Magic C50. Ini buat mesinnya. Nah, kita lanjut nyalain buat mesinnya. Nah, buat mesin ini itu udah touchscreen. Ini udah touchscreen, terus buat di sininya itu udah ada lem sampingnya. Kayak gitu. Ini untuk bak lem, dan ini udah ada lem sampingnya. Dan untuk cover ini cupnya itu maksimal 6 cm. 6 cm ya. Dan buat ini juga maksimal itu 6 cm juga. Soalnya mengikuti cup yang di sana kayak gitu. Dan di sini si punggungan si bukunya ntar itu bisa buat bulat sama kotak, itu buat depan sama belakang. Jadi kita settingnya itu harus depan sama belakang, jadi biar rata gitu. Tapi ntar buat ukurannya sesuai dengan keinginan yang mau kayak gitu. Dan di sini ada tombol emergency atau stopnya, jadi kalian bisa standby si mesin nyala tanpa dimatikan juga, nggak jadi apa-apa. Nah, ini buat cara setting suhunya itu bisa di sini, dan kita ini udah di 140 ya. Soalnya di 140 kita memakai lem yang cukup di 140 panasnya. Itu lem yang bening itu cukup di 140. Jadi beda lem, beda suhu kayak gitu. Dan ini kita tadi udah panasin juga, ini udah di 140 juga. Dan kita lihat di statusnya, kalau statusnya itu udah ada tombol start button to reset, itu bisa kita gunakan. Tinggal pencet tombol start, dia statusnya langsung ready. Nah, lanjut kita ambil bahannya. Kita masukkan. Nah, jadi kalau misalkan kertas udah masuk, posisi roll itu udah muter atau nyala sendiri. Soalnya di sini terdapat sensornya di dalam. Jadi ini mesin bisa otomatis, tidak perlu manual, pencet-pencet ini juga otomatis bisa. Bila sudah dipasang kertasnya, kita lanjut pasang cover. Untuk si cover yang sebelah sini udah di print. Nah, kita tandain, titikin mau pakai jarum atau pakai apa sesuai dengan keinginan. Nah, dan untuk tanda panah tengah-tengah atau garis center tengah-tengahnya itu adalah ini, kayak gitu. Kita pasang, harus sesuai dengan tengah-tengah ya. Kalau udah pas tengah-tengah, kita kunci ini. Bila sudah, langsung kita pencet tombol run. Langsung ke sini. Ini buat hasilnya. Ini buat punggungan, kalau kita menyebutnya bulat. Ini buat bulat. Kalau misalkan pengen kotak banget atau kotak, itu kita bisa setting di sini. Kita samain. Kalau misalkan kita setting kotak di 1, ini juga harus 1 juga.
Nah, kayak gitu. Entar si punggungannya pasti kotak. Gitu. Tergantung gimana permintaan customer ya. Kayak gitu. Kalau misalkan beli mesin ini, itu dilengkapi dengan buku panduan. Panduannya ada semua di dalam ini. Panduan troubleshootingnya itu ada di sini. Jadi kita tidak pusing untuk belajarnya. Ada kabel power, kita kasih obeng plus juga, kita kasih kunci L satu set juga, kita kasih ini disebutnya di kita sapu ya, sapu lem yang terdapat di sini. Nah, kita kasih ini juga buat itunya. Nah, kita juga kasih juga satu lagi buat apa? Buat si cutter atau pengikis buku. Ini cutternya, kita kasih cutternya juga. Gitu. Nah, jadi buat kalian kalau misalkan pengen beli mesin ini, bisa dihubungi aja ke Binary Part Centernya ya. Oke. Cukup sekian buat mesin Club Binding Magic C50 ini. Terima kasih.